Kekelengen ni Tuhan, bengket kita ku bas Pekan Keluarga si pepituken enda, sope langa sibenaken, mari dage sipesikap pusuhta, guna ertoto kita man Tuhan, gelah ipegegehina kita, guna ndengkehken katana i bas paksa enda. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Bapa, i bas berngi si pemena seh peenemken enggo banci ilewati kami pekan keluarga kami. Janah i bas pekan si pepituken enda Tuhan, ate kami tetap erlajar uga searusna kami njadiken jabu kami selaku jabu si mehuli i tengah-tengah doni enda. Dage Bapa, erpengarapen kal kami, maka i bas katandu si kentisik nari idengkehken kami, banci tuhu-tuhu mpelimbarui kiniteken, mpelimbarui ukur bage pe perbahanen kami, gelah teridah kebiaken Kristus lit i tengah-tengah jabu kami. Reh dage Kam ku tengah-tengah kami, Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap guna ndengkehken kata Tuhan. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas pekan keluargata si pepituken enda, bahan khotbahta ibuat i bas Pilipi 4 ayat 8 seh 9, enda iogeken kami man banta kerina. Kedungenna, o senina-seninangku, ukurilah kerna si mehuli, e me kerna si bujur, mulia, benar, bersih, mejile ras kerna kerina si patut ipuji. Dalankenlah kai si enggo ipelajarindu dingen ialokenndu i bas aku nari, subuk arah pengeranangku bage pe arah perbahanenku. Janah Dibata si mereken kemalemen ate man banta nemani kam gelah. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, i bas pekan kebaktin keluarganta si pepituken enda, tema si seh man banta nina, jabu si mehuli. Ya, adi ngerana kerna jabu si mehuli, nungkun ate kami lebe man banta kerina, kira-kira kai nge akapndu si jadi ukuren ikataken sada jabu e termasuk jabu si mehuli? Apakah ketika nande ras bapana enggo mejile pendahinna, sukses ka ia, e ikataken sebagai jabu si mehuli? Entahna jabu si mehuli e dikune anak-anak i tengah-tengah jabu kerinana teratur, disiplin, megiken ajar, ataukah jabu si mehuli e, e me jabu si la pernah rubat, la pernah teridah lit perpecahen i tengah-tengah keluarga antara Moria ras Mamre, bage pe antara orang tua ras anak-anakna? Apakah ukuran yang kita buat selama ini tentang jabu si mehuli? Cukup menarik sekali enda bahasenta i bas Pilipi 4 ayat 8 seh 9. Enda me ceritana uga Paulus mereken nasihat ntah pe pedah-pedah nandangi perpulungen i Pilipi. Idah Paulus maka lit perjengilen i jenda antara pelayan, lit la siangkan antara pelayan si pebelangken Berita Si Meriah, adina gelarna ndai i jenda ikatakenna Euodia ras Sintike. Ternyata kalak si pebelangken Berita Si Meriah pe kepeken banci la siangkan. Ya, tapi apa yang dikatakan oleh Paulus, ya, labo kepeken ia ndarami apai si salah, apai si benar. Bukan memaksa mereka untuk erdame sebab banci saja enda mpeturah perpecahen i bas perpulungen. Tapi ia menasehatkan man perpulungen Pilipi enda guna mpelimbarui perukuren bage pe pertimbangan-pertimbangan terhadap kai si idahna, terhadap apa yang ia katakan, terhadap apa yang ia kerjakan. Enda teridah kal ndai tangkas i bas ayat 8 nina bagenda, "Kedungenna, o senina-seninangku, ukurilah kerna si mehuli, e me kerna si bujur, mulia, benar, bersih, mejile, ras kerna kerina si patut ipuji. Jadi Paulus menasihatkan man perpulungen gelahna mpelimbarui perukurenna alu perukuren si mehuli, janah sukat-sukatna ndai ikatakenna arus bujur, arus mulia, arus benar, bersih, mejile ras kerna kerina si patut ipuji. Adi isungkun man banta, seberapa besarkah pengaruh caranta rukur, pikiran kita terhadap kegeluhenta? Iakap kami cukup-cukup sangat berpengaruh. Pernah lit sekalak filsuf, ya, ikatakenna cogito ergo sum nina, kalau dalam bahasa Indonesia iartiken, "Aku berpikir, maka aku ada." Jadi kadang keberadaan manusia itu terbukti ketika dia berpikir, ketika sadar bahwa dia itu manusia, ras ketika ia menyadari manusia bahwa dia itu juga ada. Jadi, bagaimana cara kita berpikir, uga caranta rukur, bage ka nge situhuna tindakan kita yang keluar. Jadi, adina rusur sianggap kita ini adalah manusia yang lemah kekelengen ni Tuhan, maka kote nge kita. La kita ngasup erdahin, la kita ngasup semangat. Tapi kalau kita berpikir bahwa kita ini adalah manusia-manusia kuat, ya, pastinya uga kin pe latihna dahin e, uga kin pe latihna tanggung jawab e, tetap siusahakan karena kita sadar, i bas perukurenta pe ngataken maka kita ini adalah manusia-manusia kuat. Jadi, pikiran kita, perukurenta sangat berpengaruh terhadap tindakan kita. E makana, adi si pertama nina ndai i jenda, perukurenta lebe mehuli. Sukat-sukat si mehuli si pemena e me rukur alu bujur, rukur alu benar. Bujur menurutku, ntah bujur pengakapndu. Situhuna, ya, labo ise pe i bas doni enda bujur. Ya, sekatan Dibata ngenca. Jadi adi ngerana kerna kebujuren, enda pengakap Dibata, labo pengakap menurut ukuran manusia. Uga carana kita banci nggeluh alu bujur, alu sieteh min kai kata Dibata, kai undang-undang Dibata, kai si iarapken Dibata man banta. Si peduaken e me rukur mulia. Mulia e sifatna meherga, bernilai, menghormati. Jadi adina jabu si mehuli rukur si mulia, biasana ia ngasup menghargai, ngasup mpehaga, dikune ia selaku bapa pe, la idahna anak-anak e jadi objek i bas keluargana, tapi dia adalah subjek, harus memanusiakan anaknya. Kai kin pe jadi keputusen anak-anakna, tetap ia mpehaga, ngasup ia tetap membimbing amin pe tidak sesuai dengan arapen orang tuana misalnya. Jadi mengangkat yang kurang atau mengangkat yang rendah, tapi menjadikannya sebagai orang terhormat, ya, e kapken rukur alu mulia. Selanjutna kekelengen ni Tuhan, rukurlah alu benar, bersih, mejile, ras si patut ipuji. Ngerana kerna enda, kita ihubungken ku bas keteraturen. Jadi, adi keteraturen ningen e, ada aturan dan ada hukumnya. Jadi, sekali enda kita ipandu ku bas ulu kebenaren, ulu si patut ipuji, ulu si mejile e, mulia ras bujur ndai, e me Dibata. Kekelengen ni Tuhan, adi ingetndu nai ikataken Dibata maka kita enda itepa segambar ras Ia, segambar dengan istilah imago Dei nina ndai, situhuna segambar itu sama dengan cerminan. Cuba min kam erkaca, adi senyum kam, maka si bas kaca e pe senyum ka nge ia. Adi angkatndu ka tanndu, angkatna ka nge tanna i bas cermin e. Jadi, ketika kita dikatakan sebagai segambar, gambaran Dibata, maka perukuren Dibata bage ka nge perukurenta. Jadi, kekelengen ni Tuhan, sekali enda arah temata jabu si mehuli, bali ras pelayan si la siangkan ndai, kadang i bas jabu pe turah nge perubaten, turah nge la siangkan. Tapi labo e jadi masalah utamata, sebab keluarga yang bertumbuh itu adalah keluarga yang punya tantangan, keluarga yang kadang rubat ka. Tapi adi sipake perukuren Kristus, ya, karena kita ini adalah anak-anak Dibata, maka perukurenta banci mulihken bujur. Perukurenta banci ka mulia, benar, bersih. Janah enda erbahansa kita ersada ka. Ribut rukun nina ndai, ribut kin nge lebe makana kita rukun kembali. Jadi, jangan takut ketika kita la siangkan, tapi takutlah ketika kita la ersada ras Dibata, sebab adi la kita ersada ras Dibata, perukurenta pe lanai bali ras Dibata. Banci iogendu i bas Pilipi 4 ayat 4 nina, "Meriahlah min akapndu katawari pe erkiteken persadanndu ras Tuhan." Jadi, keriahen ras kemalemen ate situhuna ersada nge enda i bas kebiaken Kristus. E makana ketika kita membangun persekutuan dengan Tuhan, ersada kita ras Dibata, maka otomatis kebiaken e pe melekat man banta. Ayat 7, kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, ngarak-ngarak pusuh ras ukurndu erkiteken persadanndu ras Kristus Jesus. Kekelengen ni Tuhan, adina siukuri kal ndauh, bagaimana Allah menciptakan kita, nepa kita i tengah-tengah doni enda, situhuna alasen Tuhan luar biasa kal. Tuhu-tuhu pelin-pelin kal nge guna kiniulinta kita itepa Dibata, labo guna kiniulin Dibata. Adi ukuri ndauh, ya, tanpa manusia, Dibata e tetap nge jadi Dibata. Tapi kalau tanpa Dibata, apakah manusia itu masih berharga? Apakah manusia itu punya hakikatnya sebagai manusia? Tentuna, ya, tanpa Allah, manusia itu tidak berarti apapun. E makana bujur sikataken man Tuhan, sebab nggit nge Dibata ersada ras kita, maka malem ateta, ras i bas persadanta ras Kristus e mabai kita ku bas perukuren si mehuli. E maka bengket kita i bas pedah Paulus si terakhir si peduaken, e me, "Dalankenlah kai si enggo ipelajarindu dingen ialokenndu i bas aku nari." Jadi sekali enda la hanya terjeng ukuri konsep yang mehuli, prinsip si mehuli, tetapi dalankenlah. Ya, adi bas dunia pendidikan rusur ikatakenna learning by doing. Jadi membiasakan diri tidak hanya sekedar konsep atau prinsip yang baik, tapi bertindaklah juga secara baik juga. Adi nandai kita ibabai ku bas rukurlah kam alu bujur, maka bertindak juga kita i bas kebujuren. Situhuna enda sepaket, karena apa yang kita pikirkan, itu juga yang kita kerjakan. Adina i bas ukurta e si mehuli, si mulia, si bersih, e ka nge situhuna si lakoken kita. E makana berkesinambungen kal iidah kami perintah ntah pe nasihat Paulus i bas paksa si enda, kerna rukur lebe harus mehuli, makana otomatis kari banci ka sidalanken ka alu mehuli kai si ukuri kita e. Kekelengen ni Tuhan, sekali enda sidungi me Pekan Kebaktin Keluarganta, janah 6 wari dekahna ndai enggo kita ibekali guna jadi jabu si mehuli, benaken i bas jabu si arus ersada, jabu si arus pentar, jabu si nggit ka beluh rukur, jabu si tetap nehken persembahenna man Tuhan, jabu si tetap makeken budayana. Situhuna enda bekal kita guna ncidahken maka kita enda jabu si mehuli. Adi i bas Pengkhotbah, Pengerana 12 ayat 13, 14, situhuna guna si e me kita itepa Dibata. Janah i bas invokasiota enggo nde si oge, maka ikatakenna, "Ersinalsallah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata, Bapandu i Surga. Jadi, sekali enda, i bas tahun enda, kita iajuk guna njadiken jabuta jadi jabu si mehuli, guna jadi puji-pujin i tengah-tengah doni enda, guna mpemuliaken gelar Dibata, bukan untuk mencuri kemuliaan kita, tapi guna Dibata. Jadi, tetap kita erpengendes man Tuhan, jadiken keluargata jadi keluarga si mehuli, gelah arah si e pe teridah tetap terang Tuhan ersinalsal i bas jabuta. Tuhan si masu-masu katana. Amin. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan, i bas paksa enda. Enggo iorati kami kerna kata Tuhan, uga kami arus njadiken jabu kami jadi jabu si mehuli. Arah kiniulin e, Tuhan, teridah terang Tuhan tetap ersinalsal i tengah-tengah doni enda. Ajari kal kami i bas keterbatasen kami, Bapa, gelah ngasup kami tetap rukur alu mehuli, banci icidahken kami perbahanen kami si mehuli pe, Tuhan. Tek kami, maka i bas ku lebe enda jabu kami tuhu-tuhu jadi terang i tengah-tengah doni enda. Enda me pertoton ras pengarapen kami, Tuhan. Reh kami erkelangken AnakNdu Yesus, Tuhan kami. Amin.